naman sa inyo. Pasensya na po sa gift ko Basta meron. Okay, galing sa lahat kay Quezon. Tito Philip! Oh, Lolo Tito Philip from Quezon. Lolo. Sabihin ko Tito Franz. wala na nga ako Tito Franz. Bakit lang naman ako? Kasi ito na yung rin. Okay, Tita. Pasko na lang yan. Ligas na lang. Yun! Tito RR. Bakit nga? Ano na, Watusi. Ay, marami lang na. Tito Ninong Gas. Kasikas. Lahat ba dalawa? Tito Ninong Gas. Dito! Bigay mo! Pinulo! Dapat dalawa! Mali! Oo, dapat ito lang! Oh, Yoyo. Yoyo ito. Yoyo pa ako kay Yoyo. Thank you, Sai-Sai! Tito Lolo David. Hoy! Sa 25, paputok natin to ha! Merry Christmas. You go to the CR? Baka malakas ang Hindi pala, Ivy. Ay, Nakala ko na hinahanap mo. Sa December na Wala pa. Nasa Singapore pa. Singapore pa. Tito Miguel. Thank you. Share na lang kayo si Baby Girl dyan. Tito Lolo Toto, tsaka Tita Ina. Isa na lang. Ano ba to? Tita Ella. Lola Ina. Lola. Lolo, Tito Lolo Mike. Tito Lolo Mike. Pamigay. Ulit pa daw. Tita Daisy. Okay, Tita Andy. Tito Lolo. At Tita Nina, Cutie. Napaganda. Tita Gig, Tita Lola. Lola tayo. Maganda na yung rapper eh. Tita Lola, Vivian.